Aku Spiderman. Aku adalah Spiderman. Hai guys, mainan Alvaro mau buka ini nih. Pertama kita ambil guntingnya. Udah nih, guys nih. Aku mau buka dulu. Kayak mana ini? Banyak enggak? Buka juga kayak gini. Apa lagi ya? Oke, papi kok. Oh, mantap banget. Nih, ada. Nih, lihat. Iya. Ada mereka. Keren. Ada. Ini. Wah, keren banget. Iya. Kan keren enggak? Avenger. Nih, ada Batman. Spiderman, lihat Spiderman. Ada Spiderman. Ada Iron Man. Ada lihat dia friend. Lihat guys. Banyak enggak? Lihat. Ini siapa namanya? Ini Groot. Groot namanya. Ini Spiderman, Iron Man, dan Okay, let's go to the open. Wih, keren. Wih, lihat nih guys. Nah, satu udah buka, dua satu nanti. Ayo cepat. Bukan sampahnya yang main, tapi mainannya ya. Bukan. Batman. Batman. Satu lagi, Catman. Yes, Catman. This old man, he played one. He played knick-knack on my thumb with an exact paddywhack. Give a dog a bone. This old man came rolling home. Sebenarnya ini kunci. He played Bantu pak. on my shoe with an dia tahu. give a dog a bone. Smash. Hooknya warna red. Tadi pun. Last one. Kena sih bu. Nih, banyak nggak? Ini Avengers. Satu, tinggal Robert. Kita gitu. Robert. Terima kasih untuk menonton. Kita lihat ya, ada siapa ini pak tadi? Groot, Batman, Captain America, Hulky, Spiderman, Iron Man, Robin lagi tidur. Selesai deh. Keren nggak friend? Ini Enggak. satu, Itu dibuang sampah pada ya. Ini tempatnya. gimana tadi? Ini dia mereknya. Ini kan? Batman merek. Ini kan? Captain America. Oke. Subscribe di sini dan bagi ke teman. Oke, kayak gitu. Dah. Jangan lupa belajar dan